Nos t'ei, nos t'ei, nos t'ei, sí, klaro nos t'ei, ruman, nos t'ei, nos ta kla pa nos presentá e lès ku ta pertenesé na e dia di awe, un siman nobo. Nos ta yen jeito pa nos present'é, ruman. Risibí un kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora, direktamente for di studionan di Solucion TV i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta, rumannan. Sea bo ta riba bo WhatsApp, bo ta riba Facebook, of bo ta riba YouTube, bo ta riba smartphone of bo ta riba tablet, pero nos máximo deseo ta esei, ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta, rumannan. Nos ta bai prepará pa nos drenta e les di awe, un les nobo, pero bo sa bon bon ku nos no ta drenta e les si e kompañerismo dje ser kerí. Nos ta pidi, bai ku nos den e les aki, Tata, habri nos mente pa nos bai komprendé lokual ku bo ta papia ku nos for di e buki di Kon pa Interpretá Skritura. Kita tur estorbonan awoki ku nos por tin den nos mente. I asi nos sabí i riku den bo kosnan, pa na final di e lès nos pone e Mateo 28, 19 den práktika. Esei ta bo mandato, nos ta kumpli ku no. P'esei, bai i hasi tur e nashonnan disipel di bo. Ruman, nos ta hasiel, so nos ke hasi lokual ku bo pidi nos hasi. Nos ta pidi bo tambe ta pa tur lokual ku ta bai sali awor aki for di e studionan aki i for di nos lepnan ta bin direktamente for di bo trono. No laga nos hasi nada ku abo lo no hasi. Danki nos ta pidi bo ku bo ta hasi esaki pa nos den nòmber di esun ku no a peka ku ta Kristu Hesus. Awor si, awor nos ta kla pa bai, kla pa bai e lès nobo, e lès nobo su título ta Solamente Skritura, Sola Skritura. Pero e les awe e ta manda nos pa nos bai lesa pa e estudio di siman aki Prome Korintionan 4, 1 te ku 6, Tito 1, 9, 2 Timoteo 1, 13, Marko 12, 10 i 26 i Lukas 24, 27, 44 i 45 i Isaías 8, 22. Esei ta e tekstnan ku nos tin ku bai duik den dje e siman aki. I semper na komienso di un siman nos ta haña un tekst ku nos bai memorisá esei. Nos ta yama e tekst di memoria. Esei ta nòmber ku e buki lès ta pone, tekst di memoria. E ta saká e siman aki for di Hebreonan 4, 12. I e ta bisa asina aki, Pasobra e palabra di Dios ta bibu i aktivo i mas skerpi ku kualkier spada di dos filo. E ta penetrá te na e divishon di alma i spiritu i di skarnir i tuti. E ta kapas pa husga pensamentunan i intenshonnan di kurason. E demanda protestant di solamente Skritura, sola Skritura, a elevá Skritura pa ta e úniko standarte i fuente desisivo pa teologia. Kontrali na e teologia di Katóliko Romano ku ta enfatisá Skritura i tradishon, e fe protestant ta enfatisá e palabra klave solamente, pues solamente Skritura ta e outoridat final ora ta trata di asuntunan di fe i doktrina. Ta Beibel a duna e forsa disisivo i outoridat na e Reforma Protestant i su revelashon kontra Roma, e erornan ku el a bin ta siña hende pa siglo, erornan di Roma, dilanti di un interpretashon simbóliko di Skritura kaminda hopi diferente nifikashonnan tabata wòrdu saká saká for di konteksto bíbliko, rumannan. E reformadó protestant a enfatisá importansia di un interpretashon gramatikal históriko di Beibel, kual a tuma e gramatikal i nifikashon literal di e teksto bíbliko na serio. E siman aki nos lo wak Sola Scritura den mas detaye. Nos lo siña ku sola Scritura ta impliká algun prinsipionan fundamental di interpretashonnan bíbliko ku ta indispensabel pa un komprondementu adekuá di Dios su Palabra. Komo protestantnan, nos mester mantené e Beibel komo e. outoridat doktrinal prinsipal. Esei ta e liña, e fundeshi ku el a pone pa nos bai studia e siman aki. Nos haya ongeveer un bista ku e siman aki, manera el a bisa, ta solo Skritura nos ta bai den dje. Ok, keda di chun pa nos sigui riba e mesun liña, ruman. Si kos ta bayendo kayente, kayente, ruman. Ok, manera nos a kaba ku e parti di awe, nos ta bidi bo, ruman, pa si bo a komprendé, si bo sa kiko ta pasa e siman aki, bo a komprendé bon, mi ta pidi bo pa sali afonan, invitá otronan pa nan tambe wak e programa, pasobra e fonan tin hopi karné ku tin ku bin paden. Hasi bo parti, so ami tambe ta hasi esun di mi. Mateo 28, 19, P'esei bai i hasi tur e nashonnan disipel di bo. Si Dios ta pidi nos pa hasi manera bo estaba den kuminsamentu. Ami a kumpli ku Echonan 20, 26, tur dia e mesun kansion mi ta si'e. P'esei mi ta testifiká na boso riba e dia aki ku Edmond Boise Isidora ta inosente di sanger di tur hende. O mañan, mañan kos ta sigui, mañan kos ta sigui hot, hot. Nos tin e título mañan, e título di mañan ta Skritura komo e norma dominante, e promé título pa e dia di mañan. No keda mi nada mas, nada ménos di despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.